3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Aqyuif nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif ghawqni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Khof shuif-eu lafkhoer dzeurlaf ngae 12 siq bala nar aqyuif nyir deuq nae maqya mawr joer tiqhaeq gar cif gar manr kaq ir-euq mae arlawq. Aqjeq mirnae nar 12 siq bala lafkhoer nar lawr. Jawrnan ngar nan heugar laer kav heugar naeq lawr, awr jeq ghawqmya jeq tsaqlar laer mirnae maqya mawr joer-aq arlawq. Aerkhawf ni haeq gar khof shuif lafkhoer tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq, byov ir-eu maqngeur de arlawq. Aqjeq ghawqmya jeq laer kav heu gar lawr, caf gar nae ghawqmya jeq tsaqlar-euq mirnae lawr. Teumirnae nymrcif nar beu khof shuif lafkhoer 2024 khof lafkhoer aqnyir yawqha navluf-anr khof shuif lafkhoer laqkhaq caer-awq laer haeqlof-aer dawq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Awr jeq 2023 khof lafkhoer lawr, Miqyaer nae sheuqhae-awr nae tiqkawv khoflan ni Miqyaer-anr cawba-awr sheuqhae uqtaf arlawq. Haeq gar 2024 khof lafkhoer khawf ni Miqyaer sheuqhae-awr nae cawba-eu lafkhoer laqkhaq caer caer aqyuif nyir yawqha navluf daef davle-awq laer heulof ghaq bimawf mir-a arlawq. Ngaq-euq gharduq nar jir arlawq ngar 2023 12 siq bala-awr, 12 siq bala lafkhoer nar khawf ni lawr, ghawqmya jeq khawf ni yajanr nae gar lawr, ngaq aqyuif ha jawrgar ler nae awq ni Christmas aryamq lafkhoer ma-eu tsawrhaq arlawq, maqjan tsawrhaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqcaf ghaq ler gar khawf ni arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yale keuv-awr nae aqyawfmaf nae cawq ya cawq taf arlawq nar, teugar maeqsan teugar ngaq aqyuif jawrgar aqyawfmaf Kalizaq mur nae khawf ni cawq ya cawq taf ler mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar, khof shuif nar, heukhof nar arlawq, 2023 jaer-awr nae 2024 khof lafkhoer lawr, arjeq ngaq tov lof tiqjawr maqtsaq lar arlawq. Arjeq ngaq aqyuif, arjeq ngaq nyir nar beu arjeq lawr, arjeq duqduq ma le, laf nga lawr arlawq. Aqyawfmaf nae yamawr joer-awr nae 2023 khof jir-awr nae 2024 khof ler-anr aryaq lafkhoer arlawq, tiqkeuv lof-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae, ghaq yawnymr nymr bif-awr guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu tiqkawv lof aryaq yur-eu ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar ngaq maernmr nar beu tiq ghaq tiq gar jawr arlawq. Aerkhawf ni noeqkeuv-awr noeqhmq-eu lafkhoer 2024 khof lafkhoer khawf ni arlawq, yawmuiq jawrshar dov-awr nae ngaq da ngaq ma khawf muiq-ar arlawq. Ngaq maernmr aqyuif deuq ardov deuq khawf muiq-ar, yawmuiq jawrshar dov-awr nae heukhof lafkhoer khawf ni Miqyaer sheuqhae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer lafkhoer lawq, Miqyaer sheuqhae gar can tae ma laer lawq. Nar teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni arlawq, 2024 khof lafkhoer yawqha navluf arlawq, yawqha pyaeq yawqjir nae khawf aryaq yuf arlawq. Nar Kalizaq armur deuq nae khawf ni aryaq yuf jav taef arlawq. Nar, teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-aer haeq gar nymrcif khawfni, khof oer dzeur-ir-anr khof sheuq lafkhoer arlawq, dzeurlaf 2023 khof lafkhoer yawqha-euq daefzir Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu, hawr nae yawqha-eu daefzir-anr cawqtoeq cawqdav arlawq, cawqtoeq cawqdav jav-euq lof khawfni, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqbyan kharluf-anr nae aqmyanluf maqpov maqpar larni gaq-eu Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer ghaq-anr ghoe-eu mirnae, aqdui 2023 khof lafkhoer dzeur nya 2024 khof lafkhoer yadaef keuv heu Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae arlawq. Khoermirnae jan ma, 2024 khof lafkhoer khawfni, cawqtoeq cawqdav maqjav laer nmr maqngeur ya arlawq. Aqyuif nyir aerkhawfni cawqtoeq cawqdav jav-eu lafkhoer khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-awr nae, Miqyaer-anr ghaq yur-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr gaq lafkhoer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr daef davle kar-eu laer kurcawq mawf mir-a arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညတော့ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ ပြီးခဲ့တဲ့ 2023 ဒီဇင်ဘာလမှာပေါ့ ဒီမှာ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ သိပ်မတွေ့ဖြစ်ဘူးနော်။ မတွေ့ဆိုတာ ကျွန်မတို့ ဒီလေ ဒီဟာ ဒီ live ကျွန်မရဲ့ live နဲ့ ဒီ ကျွန်မ ဒီ လာပြီးတော့မှ တိုက်တဲ့အရာတွေ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ ကျွန်မတို့ သိပ်မတွေ့ဖြစ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ် ပျောက်သွားတာ မဟုတ်ပါဘူးလို့။ ရောက်စီတိုင်းနဲ့ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ရတဲ့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီနှစ်သစ်မှာပေါ့ ရောက်စီတိုင်း ဘုရားရဲ့ မေတ္တာကရုဏာနဲ့ ပတ်စည်းပို့ဆောင်မှာ ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ဒီ 2024 မှာ ကျွန်တော်တို့ ဝင်ခွင့်ရပြီးတော့မှ အသက်ရှင်ခွင့်ရတာဟာ ဒါ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်သက်သက်ကြောင့် ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2023 ခုနှစ် တစ်နှစ်တာလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ဘဝမှာပေါ့နော် ခက်ခဲခြင်းတွေ ဝမ်းနည်းခြင်း ပျော်ရွှင်မှုတွေ များစွာရှိတဲ့အထဲကနေ ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးက သာ၍များပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ သင်ခန်းစာယူစရာ အများကြီးလည်း ဘုရားခင်ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကြုံတွေ့ခဲ့ရတယ်။ ဘဝမှာပေါ့နော် 2023 ကိုယ်တစ်ခါမှ မသွားဖူးတဲ့ မကြုံဖူးတဲ့အရာတွေ ကြုံရတဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့ မဆခြင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2023 တစ်နှစ်တာလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ ကောင်းမွန်စွာနဲ့ အသက်ရှင်ပြီးတော့မှ ဖြတ်သန်းခဲ့ရသလို ဒီ 2024 မှာ ဝင်လာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2024 တစ်နှစ်တာလုံးမှာလည်း ဘုရားရဲ့ မဆခြင်း ကွယ်ကာခြင်းနဲ့အတူ ဒီ ကျွန်တော်တို့ တစ်ခါမှ မသွားဖူးတဲ့လမ်း ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် ဒီ 2024 ကလည်းလေ။ ဆိုတော့ ဘုရားကို အားကိုးရင်းနဲ့ ဘုရားစကားကို နားထောင်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2024 ကို ဆက်လက်ပြီးတော့မှ အသက်ရှင်သွားဖို့ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညပေါ့နော် ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်တဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ဒီနှစ်သစ်ထဲမှာ ဝင်လာတဲ့အခါမှာ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့အရာများ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးပေးလို့ရပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ live အစီအစဉ် အဆုံးမှာ အတူက ဆုတောင်းတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ အမြဲတမ်း ဒီကျွန်မရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာပဲ အမြဲတမ်း အားပေးတယ် ခွန်အားပေးတယ် ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်ပဲ မဟုတ်ပေါ့နော် ဒီကျွန်မတို့ ဒီအခါ outreach ကနေ လုပ်တဲ့ live အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းကိုလည်း ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အားလုံး ကြည့်ပေးတယ် ခွန်အားပေးတယ် အကြံဉာဏ်ပေးတယ်။ ဟဲ့ အသံမကြားရဘူး ဟဲ့ ဘာဖြစ်တယ် ဆရာမကြီး ဒီလိုဖြစ်တယ်ဆို အမြဲတမ်း ပြောပေးတယ် သတိပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ ဒီည ခွန်အားယူဖို့ မသွားခင်မှာ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပါမယ်။ ဒီသီချင်း နားထောင်ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်မတို့ အတူက ခွန်အားယူမဲ့ အစီအစဉ်ကို သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq Garma panmaeq khavjae muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Heugar nawr nuima lavtser luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nuima-anr lavshawr luf, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq khavjae muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq khavjae muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr larlor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq larlor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr larlor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq larlor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr larlor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq larlor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr larlor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq larlor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq khavjae muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq khavjae muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Arlawq, aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawq dawqcar-eu bymr nar-aq, garma panmaeq arlawq, yawqjeq navluf pyeufnya-awr yawqjeq navluf janrnya-eu ghaq Miqyaer mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-aer haeq laer ghaq bifmawf mya. Ghawqmya pov arlawq yawqha daefzir lafkhoer ngaq-euq daefzir khawf muiq-a arlawq, garma maqdanr ghawqmya pov pyeuflar nya nya aqdui ha daefzir lawq. Teumirnae garma maqdanr ghawqmya pov pyeuflar ngae tiqjawr garma panmaeq yawsanr ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yaghoe mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq laer ghaq bifmawf mya. Ghawqmya pov arlawq nargawr narlar ngae maqkaq, shaqzanq keuvle maqkaq, aqgeu jeq yatanq puq lof khawfni arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali laer khoertav kamq shir haq iqbax gharduq taef-aer maqngeur. Nargawr shaqzanq noeqshaq khanqlanr yawqjeq navluf-anr jir mae arlawq. Teumirnae ngar haeq gar 17 khof lafkhoer arlawq, 2024 khof lafkhoer ngar janrmawf-eu jeq pyeufmawf-eu jeq oeq ngaq jeq bofdov taq-iq. Heukhof lafkhoer janrpyeuf ma laer khawf ni noeqcaev taq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir jav lawr maqsiq. 2024 khof lafkhoer nawr janrmawf jeq pyeufmawf jeq lawr. Nar heu lafkhoer nae dawrtawvluf Miqyaer bipyeuf ler nya mae laq? Arnar bipyeuf ler nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-aq yawqjeq navluf pyeuf-awr yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae. Nar teumirnae aerkhawf ni, yawsanr ghaq pyeuf-eu arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr ngar maqghoe nar arlawq, garma heugar nae maqdanr-awq myavpov coeqdanq tsertuv lar ngae tiqjawr arlawq. Garma teu yawqkanr yawkhawf ni aqdui ha irbanq nya javlar nya arlawq. Teumirnae heu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, garma heu garkawv nae tafler-awr nae, aqkar pov tiqpov ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Ngar heu garkawv nae tafler-awr nae, guiqlanq dawq laeqhmq taq-eu jav ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aerkhawf ni nymrcif nar garma garkawv nae ghaq biflar nmr maqngeur arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq garkawv pardmq lafkhoer anr garkawv nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aerkhawf ni garma panmaeq dawqcar-eu bymr lawq. Yawduir ma-aer ghaq ya nya ngaq janrlaf ngae ngar dawqcar-eu bymr aqgar narhaq, aqgar gaqdanq bae ngaq laer nar lawq. Video tiq hmq yurdav laf le, hawjeq lawq. Jawrshawr-a Yawrshuv sanqbof arlawq, Yawrshuv khoer guirdeuv deuv ngae lawr, aqyawfmaf guirdeuv deuv ngae tiqjawr maqbaeq ler-eu pyeuflar-eu taq-euq lawq. Aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf guiqlanq shar ngae tiqjawr lawq. Morseq aqlaf bafdir nar ghaqler-awr, arlawq, aqlaf bafka nar-awq maqghaqler laer aqyawfmaf yatanq puq ngae tiqjawr saqsaq-ir ngae arlawq. Yawrshuv nae guiqlanq shardawq Miqyaer narhaq mae, aqnav narhaq mae, navmaq khawf bi naqler-awr nae, arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf deuv ghaq mae, aqnav deuv ghaq mae arlawq. Ghawqmya pov video mr yamawr ngae arlawq, dawqcar-eu bymr yagaq ngae, narhaq ngae-aq dawqcar-eu bymr gaqdanq bae ngae-aq ngar aqjeq dawq-awr ni cardaq nya laer narhaq-aer. Aerkhawf ni aqyawfmaf paqlav dawq nae jav-awr nae nar-aq, paqlav dawq nae maqngeur, tsawrjeuq yawqjeq nav dawqcar-eu bymr arlawq yurdov taq. Heu nar beu aqkaq dawq nae aqda saqlor nae yurpar taq nga lawq arlawq. Nar paqlav dawq way maker nar heu dawqcar-eu bymr yawduir ma-aer nawq ngaq-anr lawq ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar khawf ni ngeur mae arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr nymr-aq arlawq, garma panmaeq heu bymr nymr, YouTube khawf muiq-a, Facebook khawf muiq-a, channel taq ma arlawq, geufmawf-eu deuq gar sardawq khawf nymr laer le-anr nae-aer narhaq le nya mae arlawq. Yufkaq nya nae khawf ni narhaq nya mae laer ghaq bimawf mya. Teumirnae nymrcif nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer ngaq nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nymrcif nar aqjeq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ler nga nar, Yeqsur hawr-eu Nirgawrdeq dawqja jacawq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ler ma. Garkawv kawv nar, myaqmyaq tiqpav guiqlanq danqmaeq garkawv yagaq haw deuq khawf jawr taef-a arlawq. Nar, myaqmyaq tiqpav yawqha khawf ghaq bi haw deuq khawf jawr taef-a. Saqlaq saqlaq ma deuq arlawq, nymrcif aqgar ngaq nae-aer รายการ lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf khawf ni, garkawv kawv tafler-awr nae ghaq bi haw deuq khawf jawr nae, garkawv kawv tafler-awr nae yawqha Kalizaq mur lafkhoer maqaer, uqduq tanqnymr le ngae maqaer yagaq deuq khawf jawr taef. Aerkhawf ni nymrcif aryaq yawqnymr nymr-aer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Yeqsur hawr-eu Nirgawrdeq dawqja jacawq garkawv nae tafler nae dawqja jacawq laer aer ngae tiqjawr lawq. Maqghoer nar maqja cawq nya beu lawq arlawq. Nirgawrdeq heughaq nar yawhuiq yawmanr tiq ghaq nga arlawq. Aqyawf Yeqsur garkawv gaq-awr nae Yeqsur-anr siqnya nga. Aerkhawf ni aqyawf aqjeq maqya ngaq siq nar, Yeqsur garkawv gaq haw-awr nae siqnya-awr nae taef-aer kakhof jeq ya maqngeur nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni haiq gar nymrcif Yeqsur-anr Nirgawrdeq garkawv tafler-awr nae ja cawq Nirgawrdeq aqjox janr nae kakhof jeq ya-awr nae iqnan nawr ngaq daefzir aqjeq Miqyaer aqjeq-anr toeqmaeq mawf nga laer nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Nar gar arlawq, Nirgawrdeq arlawq, Yeqsur hawr-eu Nirgawrdeq dawqja jacawq garkawv nae taf heu nar Yorhaq deuvma 3 deuv yaq tif nae 17 lafkhoer mawrlar-eu garkawv deuq pyeuf mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, guikhof mawf nar-awq ni ghaq yurgeuf mawf nar-awq ni garkawv kawv-aq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq gar aqdui ha lawr, parduq jav mae lawr arlawq. Parduq maqjav deuq nar khawf ni yaerdeuq kawq nymr yaerli nya mae laer khawf ni kurcawq mawf jeq khawf ni ngeur ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Heu nar laqkhaq caer guiqlanq dawq lafkhoer arlawq, 74-anr anr mae arlawq. Tiqkawv lof gui-awr nae ghaq yurgeuf le ma, aqduimaf arlawq nymrcif lafkhoer. Khoerngae Yurdav tsawrhaq-euq kavma armur-eu lafkhoer ur-eu Nirgawrdeq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Nirgawrdeq Yeqsur maeq-eu dawq-anr yagaq-euq uqtaf, khajeq-aer ghae jeq mr-eu garkawv yamawr-euq mirnae, Yeqsur nae-aer dawq ngaeqcawq mawf-eu mae. Tiqmir Nirgawrdeq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq Miqyaer nae bi oe-euq ngar-a laer ngamaf siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawqnae mr-eu deuq mr-eu ghaq naeq-aer Miqyaer maqjawr-eu lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Heu nar Nirgawrdeq nae ngaeq-eu dawq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nirgawrdeq heughaq garma armur lafkhoer anr-eu nga. Nar-aq aqyawf lawr, garma armur nar beu arciv yawhuiq yawmanr tiq ghaq lawr arlawq. Garma armur lafkhoer ur-awr nae-aer, aqyawf Yeqsur, aqyawf Yeqsur arlawq, Nirgawrdeq heughaq kharjir ghae jeq Yeqsur nae mr-euq garkawv yamawr haw nga. Aqyawf nar, aqyawf lawr, Yeqsur nae kharjir ghae jeq mr-eu gar yamawr-eu mirnae aqyawf Yeqsur nae lawr dawq ngaeqcawq mawf nga. Dawq ngaeqcawq mawf mirnae aqyawf aryamq pov nga lawr, Yeqsur aqgeu ngae yar ngaeqcawq paq nga laer. Aerkhawf ni, Nirgawrdeq-eu daefzir sharnoeq nga tiqjawr nar-anr paw ngaeqcawq nar-aq ni aqcawq aerlar gar guv-eu paq nga aqyawf lawr. Aqjeq mirnae nar aqyawf Yeqsur nae dawq ngaeqcawq laer le ngae arlawq, uqcif paw arlawq, Yeqsur jawrgar le-a tiqmir laer aertaq arlawq, tiqmir Nirgawrdeq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, aqyawf Yeqsur jawrgar le nga Nirgawrdeq arlawq. Aqyawf Yeqsur nae dawq ngaeqcawq mawf khoer maqjan taeq coer-eu pyeuflar-eu paq. Aqyawf nar, Yeqsur nae ngaeqcawq mawf aqjox janr nae tuvluv janr nya laq. Aqjeq aqyawf tiqjeq aqyawf nuima lafkhoer tiqjeqpaq ghae ler-awr nae mawrmawf ngaeqcawq mawf nuima khoer siq lawr lawr. Nar teumirnae, aqyuif nyir dawq heugar lawq, Nirgawrdeq jeq aernaeq nga nar, aqyawf tiqmir Yeqsur jawrgar le-awr nae aer-eu arlawq, Saqlaq-or laer naeq nga, nawr-aq Miqyaer nae bi oe-euq nga laer ngar maqsiq nya ma. Nirgawrdeq aqyawf ngae, Saqlaq-or, Yeqsur kur-awr lawq, nawr-aq Miqyaer nae bi oe-euq nga laer aqyawf-anr siqlar mya jeq, ngamaf-anr siqlar mya jeq. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae mr-eu deuq mr-eu ghaq nae-aer Miqyaer maqjawr lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya. Kharjir ghae jeq aqyawf nae yamawr-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav laqkhaq caer geuf-eu dawqmaeq maeq-aer can ngae, nyiq myavbaef deuq miqnui bimawr lar, shir-eu shirmaeq laer aer-eu deuq khawfni bi ghofdaef lar. Nar beu, naqbawr maqgaq nya deuq lawr, naqbawr bi gaq nya lar. Nar, garma maqcan nya deuq garma bi can nya lar laer ghawqmya jeq kharjeq-aer jeq aqyawf ya hawmawr nga jeq, tsawrhaq heughaq aqsurghaq le laer lawq. Heughaq nae mawrmawf uqtaf lawq, aqyawf ngaeqcawq mawf. Miqyaer nae bi oe-euq maqngeur lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq maqjanr nya. รู้ว่า ข้างในมีบางอย่างให้ Nirgawrdeq nawr, Nirgawrdeq lafkhoer lawq tiqjeqpaq maqaer nya paq nyaef ler-euq lawq. Khoer aqjeq nga nar, Yeqsur mawrmawf, Yeqsur nae dawq jar jar mawf khoer baq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr ngaq daefzir lafkhoer lawq, Yeqsur mawrmawf-awr Yeqsur nae-aer dawq jar jar mawf nuima heusiq lawq. Aqyuif huiq nga, aqjeq ya nga nar, Yeqsur nae-aer cawqcawq taf-eu, Yeqsur nae dawq jar cawq nymr sarkaq jeq janr nga nar, nawr uqsawq turlar nae-aer nawr janr dawqbae aqjeq le, yaerbof gui guiqlanq shar, Yeqsur nae dawq ngaeqcawq. Aer-eu nga aqyuif huiq. Heugar nar beu, Nirgawrdeq nar beu, nan-anr paw laer ma, uqcif paw tiqmir aqyawf Yeqsur jawrgar ir-awr nae aerler-eu dawq pyeuf nga. Aqyawf mawrmawf siqnya mawf dawq jar jar cawq mawf mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir dawq jar jar cawq-eu cawqcawq taf heu aqnyir nar, turlar nae-aer, arlawq, yaerbof gui guiqlanq shar car-eu jaceuq, yawqha Miqyaer nae-aer cawqcawq taf lawq, Yeqsur nae-aer cawqcawq taf, yawshawr saflar nae-aer cawqcawq taf. Tiqcaer maqjanr minav Miqyaer-eu dawqpae dar Miqyaer anaeq, iqnan tiqnan nar gaq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saflar nawr jawr nae shaev naeq. Heunav ni anaeq-awq ni, gardzaq garkawv dov-a mae aqnar jav mae. Aerkhawf ni gardzaq garkawv lafkhoer khawf ni yawshawr saflar shaev nae cawba naeq mae nar cawba naeq mae. Aqjeq mirnae, nawr ngar siqnya tiqjeq-aq nawr Miqyaer ngaq nae jawr mae. Miqyaer nae cawqcawq taf heu arnavni aqyaer huiq nga laer, nawr yawqnan navluf yawqshawq navluf arlawq Miqyaer nae cawqcawq taf nae siqlar mae. Hawr nae, tiqdeuq nar uqcif paw janr ngaq, Miqyaer nae cawqcawq taf lawr uqcif paw. Ngaq ir tiq ghaq jawr-a, aqyawf-aq uqcif paw janr, uqcif paw ba, yadeuq yufkhav jir-awr nae, tserlaf tser tiq nar yadeuq yufkhav jir nar yawq danqbae nae, yaerbof baf-awr pav tiq laf nyiq laf-anr keuvni tiqjeq jawr keuv mae yawq. Yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer jaceuq arlawq aqyawf nar uqcif paw janr, ngar nar uqsawq paw janr-aer. Aqjeq mirnae ngaq-anr uqsawq paw janr nga nae uqcif paw-aq, aqbur ya yufkhav nar ngaq-anr, yawbae nar uqsawq paw, ngaq nar uqcif paw teu nar, jawr nae arlawq, tiq laf nyiq laf keuv jawr nae uqsawq paw maqtur coer nya. Ngaq nar uqsawq paw yawnav tur-eu ghaq pyeuf-ir. Ngaq ir nar uqcif paw jawr nae aqyawf uqsawq paw nar yawnav maqtur-a nar. Aerkhawf ni heugar nar, aqbur yaq arbof naqli shiflaf nar, oerbar, gar irkanr nae irdov mirnae lawr. Uqsawq paw nae tur-awr nae ngar, uqsawq paw arlawq Miqyaer nae aryaq yuf ngae tiqpaw nav oeqlaf gui tiqpaw nav ngaq laf, myavmyav tiqpav ngaq laf-anr tur ma arlawq. Ngaq laf-anr tur-awr, guiqlanq shar yaerbof gui Miqyaer nae aryaq yuf arlawq, ngaq laf gui kov laf byan-ir mae. Nav kov laf byanlar nar, aqbur yaq-anr lawr kurnoeq-awr, aqyawf kurnoeq-ir-eu duimaf gar uqsawq paw yaq mirnae lawr maqtur mawf mirnae, aqyawf ngar guiqlanq tsaq aqyawf-anr kurtur aqyawf-anr janrnaeq ircif bi jeq miqcoeq bi dov par aqyawf-anr dawqtawvluf janr aqyawf-euq mrmyawq keuka kanoeq-awr aqcoer teu maqdawv-anr nae yawqdawq laeqhmq jir ngae-aq shiqmawr taf laer byan mae. Nar, aqyawf laeqhmq-aq nar ngar khawf ircuf kawr marjaev-awr ngar-awq tiqpov tir yaer dm par nae aqyawf tsaq-anr nae of lar nar, maeqbawq bawq ngae tsaq-aer nar maeqbawq tiqpov yaer bawq lar laer lawr, maqbawq tsaq nar ni gar mr dov lar laer, heulof-aer mirnae ngaq gharduq nar arlawq uqcif paw nar aqyawf naqli ghoeqmawr tiqpov nav ghoeqmawr geuq tiqpov nav tsermawr geuq laer khawf le-a tiqpov nav ngar guiqlanq dawq ya maeq dovlar ngae maqaer, guiqlanq dawq laeqhmq ngae maqaer tiqpov nav tserlaf dzaeq-ir mae. Ngar maqyuf-anr keuvni aqyawf tov dawq mae. Teumirnae aqyawf uqcif paw arciv-eu nar maqbi yuf nar uqsawq paw maqtur coer mirnae lawr, yaq mirnae. Nar-awq ni aqyawf ngar kharjawr myavni jawr mae, arnavni yuf-eu ngeur-awq ni. Teumirnae aqyawf naeq-aer maqyuf caw-eu keuvni aqyawf maqyuf gaq. Teumirnae aqyawf naeq-aer yuf caw yuf caw yuf nar uqcif paw yuf yuf-ar uqsawq paw yawnaf tur-e. Nar, teumirnae tiqghaq tirghaq Miqyaer nae aryamq yuf maqdur le nga lawr, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu yaerbof gui guiqlanq shar nar aqyuif nyir deuq aqgeu ngae ya janr lawr maqsiq. Heu nar ghaenya nar uqcif paw khawf meuq-a, uqsawq paw khawf meuq, nawr aqgeu ngae ya janr le laer nawq nae jav-a lawq. Aqyaer huiqdzaeq dzaeq jeq nar Miqyaer nae cawqcawq taf heu yabi jav nga aqyuif nyir deuq. Yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer nae cawqcawq taf heu lawr car jaceuq heu maqjav nar iqnan nawq ngaq daefzir noeqtmq jeq maqjav lof dur nga lawr. Mirtsaq yadaef lof tiqjeq maqbeugar nga lawr. Heulof janr nga laer dawqtawvluf or garkawv maqjav ni shawqseu ni ghae laf laer heulof jir aermawf maqngeur lawq. Garkawv gardzaq garkawv lafkhoer nae nuima nuisar ya-awr nae garma Miqyaer pannanr naeqlaf mae laer aer-eu noeqtmq jeq nuijan khoer hmq lawr beugar nga lafkhoer paw lawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae, Nirgawrdeq heughaq Yeqsur Kali khajeq-eu jeq aqyawf yamawr ngae tiqjawr, Yeqsur mawrmawf-eu aqjox ghae tsawrhaq nga laer aqyawf siqnya mawf mirnae, Yeqsur nae dawq ngaeq ngaeq caw mawf nga. Dawq ngaeq ngaeq caw heu aryaer huiq nga aqyuif nyir deuq, maqsiq nya nar maqngaeq cawq nya nga lawr. Nawr tiqjawr maqmawr-eu cawq-a her her laer taev nae-aq, dawq ngaeq ngaeq cawq nae-aq, uir jeq nga heu-aq laer lawr noeqlar khawf noeqlar jav beu. Aerkhawf ni Nirgawrdeq heughaq lawr, Yeqsur nae-aer dawq ngaeq ngaeq cawq mawf-eu nuima heusiq-eu baqdanae aqyawf yamawr ni laejae-eu khoer-aq, uqcif baw tiqmir kaev nae aqyawf Yeqsur yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer nae bi-eu tsawrhaq mae laer aqyawf taf le. Maqngeur nar, Miqyaer nae bi-eu tsawrhaq maqngeur nar, tiqghaq tsawrhaq yaq nae tiqjeq maqjanr nya jeq. Ok, guitawf-aer ma de arlawq, aqyuif nyir deuq guitawf-aer ma. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef par lar-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Shiqshaq paw maqngeur-eu, saflar paw taf garkawv ngaeqluf-eu nga laer dawq khoer-eu dawqtsuif maqghov shaw nya-eu mirnae, Nirgawrdeq aer-eu, Tsawrmawq tiq ghaq aqjox-aer par daef pov, aqjox-aer par daef parlar nya-euq, aqma-euq uqma lafkhoer par urler-awr tiqpov par daefle nya taef-a lor. Nirgawrdeq nae narhaq-eu dawq arlawq. Yeqsur Kali aernaeq nga, Nirgawrdeq aqyawf lawq, Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Yeqsur nae mawr dawq ja ja cawq ngae, aqyawf Yeqsur aernaeq, Miqyaer nae bi-eu tsawrhaq nga laer. Nar Yeqsur aqyawf aerkhof naeq khoer aqjeq aerkhof naeq nga nar, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Yeqsur Nirgawrdeq aerkhof naeq aqdirma aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Aermawf jeq nyiq pov tiqpov maqdaef par tsawrhaq mqtav mirkhanq maqya le anr-a, Miqyaer jawrgar maqya le anr-a, Miqyaer mirkhanq maqya le anr-a laer aermawf nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aer-eu-aq shiqshaq jir paw tafler nae aer-eu maqngeur nga. Guiqlanq saflar paw jir ya tafler nae aer-eu. Aerkhawf ni Nirgawrdeq heughaq maqghov shaw nya nga. Aqjeq mirnae maqghov shaw nya nga nar, Yeqsur aer-aq guiqlanq saflar paw jir ja nae aer-a, arni aqyawf-aq shiqshaq jir paw sharnoeq-aer nae aqyawf nae ngaeqkhof dawq-eu gar nar ngae tiqjawr siqlar mae lawq. Nirgawrdeq aqjox aerkhof naeq nga laer nar, teunar, tsawrmawq tiq ghaq, tsawrmawq tiq ghaq arlawq, aqjox-aer par daef parlar nya-eu, aqma uqma lafkhoer tiqpov ur khof ir-awr nae-aer parya daef par le-a laf laer, aqyawf jir aqyawf ghovshaw jeq ngaeqkhof naeq nga. Aerkhawf ni Yeqsur aermawf khoer-aq, nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya le ur-a nar, nyiq pov tiqpov maqdaef kakhof jeq, nyiq pov tiqpov Yeqsur Kali lafkhoer kakhof jeq maqya tsawrhaq mqtav mirkhanq maqya le anr laer aermawf. Aerkhawf ni ni gawr ni aqyawf tsawrmawq mawq-ir taq aqma uqmar le-anr tiqpov paq daefle-awr nae haw taef-aer-euq mqtav mirkhanq ya le-anr la laer aqyawf heulof ghovshaw. Teulof ghovshaw tsawrhaq ghawqmyani jawr-aq, nymr jeq-a lawr, ni gawr deuq lof-aer tsawrhaq. Yeqsur Kali garkawv siqnya-awr, Yeqsur arhaw kharjir ghae jeq mr-eu khoer yagaq-anr yamawr, or, Yeqsur laf khoertav kamq shir-eu mae siq-nawr, ngaq iqbax deuq shir daq mae siq siqnya nae taef-aer jawr-eu tsawrhaq jawrganq. Nuima lafkhoer nuima pawnae maqhageuf tsawrhaq jeq jawrganq nga. Nymr, Niqgawrdeq lof-aer lawr, nyiq pov tiqpov-aq tsawrmawq mawq-ir tsawrhaq aqjox caer nae daefpov daefpar-euq, aqma uqma aqjox caer mr khof-ir-eu, par khof nae nyiq pov tiqpov par daefle nga maqngeur nar, Miqyaer mrlar jeq maqya le-anr laf laer aqyawf heu jirjaq nar. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aermawf-aq, tsawrmawq yaqguq yaq maqaer-a. Nawr Yeqsur Kali lafkhoer nyiq pov tiqpov maqdaef par nar, Miqyaer mrlanr lafkhoer maqya le-anr. Aqsurghaq maqkaq. Dawq heudawq iqnan Niqgawrdeq-anr Yeqsur aer-eu nae, Yeqsur nae aernaeq dawq heudawq Niqgawrdeq gharduq khoerngae yaq-anr nar Niqgawrdeq gharduq ngeur nga. Aerkhawf ni iqnan nawr ngaq gharduq khawf ni ngeur nga. Nawr daefpov daefpar dzeur maqlaq? Aermawf-eu jeq Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae nawr nyiq pov tiqpov daefpar dzeur maqlaq? Nar Yeqsur teugar par aernaeq nga lawq, aqyawf Niqgawrdeq-anr aqjeq par aernaeq nga nar, arciv guitawf-eu ma lawq, aqyuif nyir deuq nae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr aqdirmar aernaeq nya. Ircuf-eu lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq saflar-eu lafkhoer maqdaef par-eu nar, Miqyaer mrlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Shiqshaq jir-anr nae daefle-euq jeq-aq shiqshaq jir mae. Miqyaer-euq saflar-anr nae daefle-eu jeq-aq saflar mae. Nawmaf yawshuif tiqpov yadaef parlar taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu gar taqzanq ler. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Jaqlaer bawluf-eu tersar nawr yagaq-euq khawf, jaqlaer khoer aqgeu pawnae bawlaf-awr, aqgeu paw baw ghae-eu nga laer nawr maqsiq nya. Miqyaer-euq saflar lafkhoer daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khoerlof-aer dur-eu mae. Yeqsur Kali arlawq par aer shaw naeq nga Niqgawrdeq-anr, Ngar nawq-anr aqdirmar aernaeq nya. Ircuf lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq saflar lafkhoer maqdaef pov maqdaef par-eu tsawrhaq Miqyaer mrlanr jeq maqya le-a. Aermawf jeq nawr ngar Yeqsur Kali kamq shir-awr Yeqsur Kali-anr jan lafkhoer hageuf nar, ircuf shawr nae Miqyaer-euq saflar lafkhoer lawq, nyiq pov tiqpov maqdaef par-eu tsawrhaq Miqyaer mrlanr jeq maqya le-a. Tiqdeuq lawr nar arlawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni ircuf shawr deuq khawf jawr mae nar, jawr mae arlawq. Arni hageuf janr nae shawr deuq jawr mae-aq, jawr mae. Nar tiqdeuq nar, aqyawf hageuf ngae Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni ircuf shawr, Yeqsur Kali janlar ngae tiqjawr ircuf shawr par mawf nya nar-awq ni jawr mae arlawq. Tov-aer ghawq jawr mae. Nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer aqjox panmaeq naeqlaf nya laer ir nga lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar, teumirnae Yeqsur Kali aqjeq aernaeq nga nar, yawjeq maqnyiq aernaeq nga. Jaqlaer bawlaf ngae tiqjawr, jaqlaer shuiq laer bawlaf nar beu, jaqlaer baw mir-a laer siqlar mir-a lawr lawq, aqdui ha siqkheur ni ghae lar. Teunar ni ghaqdoer doer khoer jaqlaer shuiq laer baw nar, jaqlaer shuiq laer baw laer ghaqdoer danlar-euq lawq. Nar, jaqlaer khoer aqgeu paw nae lar-awr nae, aqgeu paw of-ir-anr aqgeu paw naqler-eu khoer tiqghaq nae siqnya nga. Aerkhawf ni siqnya-eu tiqjeq jeq nga nar, jaqlaer jav mir-a. Nawr ngaq-anr laer tuvlar mir-a lawr lawq, jaqkawr-anr baw laer arpaf baw gar nae-euq siqlar jaqlaer jav-eu lawq. Nawr ngaq-anr khawf siqlar mir-a lawr, yawshuif shuif laer ghae laf. Aerkhawf ni maqnyiq cuf nya maqmawr lar. Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar-eu tsawrhaq tov lof nga laer. Miqyaer-euq saflar lafkhoer daefpov daefpar-eu tsawrhaq arlawq. Nawr daefpov daefpar nar, aqcawq zanqler-a, or, heughaq jov parlar nya le. Heughaq parlar nya nar nawr-aq, or, nuighaq khawf parlar nya taef-a laer lawq. Aqjox janr nae parlar-euq laer aqcawq maqsiq nya lof-aer siqnya tsawrhaq nga nar, Miqyaer hawr-eu nawr. Nawr ghaq nga Yeqsur Kali nae tanqpuq-a, Yeqsur nawr hageuf laer duq yawr ni siqnya-eu. Nawq navmaqtser siqnya jeq tsawrhaq nga nar Miqyaer nga. Miqyaer arpyar-aq, yawqghaq navluf tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof jeq bi yamawf mae. Teumirnae Yeqsur Kali ni gawr naeq khawf ni kakhof jeq bi yamawf mae. Teumirnae Yeqsur aqjeq paer aernaeq nga laer aer nar lawq, Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqdui shiqshaq jir paw-anr zaqnanq daefle-euq lof-aer nuima-euq lafkhoer noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur hawr-eu Miqyaer-euq dawq hageuf-awr, Miqyaer-euq saflar yawshawr saflar sheuqghae lof-aer yawshuif shuif-aer yawmuiq muiq-aer daefpov daefpar-eu gar aermawf-eu mae. Nawr daefpov daefpar ma laq? Yeqsur-eu lof-aer maq yawshawr saflar nae bi sheuqghae-awr, Yawshawr Saflar nae toeqmaeq nae yarnan tiq ghaq lar nawr nuima nawq yawqtaq jir lo taq nuima pan-awr nae Yeqsur Kali hageuf-eu nar, Yawshawr Saflar sheuqghae ler can tae ngae tiqjawr, nawq-anr daefzir aqcawq yaq mawr ngae or tsawrhaq ghaq dzeurlaf ngae teulof maqghae aqjox janr nae parlar nya le laer haeq gar, Miqyaer aqpaq mar dir daef-eu Miqyaer nga laer, nawr ngaq daefzir haw-awr nae aqcawq khawfni zanqler-awr, aqcawq khawfni Yeqsur teughaq aqsurghaq laer siqnya mawf laf. Iqnan nawr ngaq daefzir haw-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf mawf lar mae laf maqngeur nar, Yeqsur Kali-aq, paqmar dir daef Miqyaer maqngeur-a laer nawq ngaq daefzir haw nae aqcawq tiqpyawr nae can deuq khawfni jawr mae laf. Heu aqyuif huiq-aq nawr aqgeu jeq-anr ni laer lawq. Iqnan ngaq daefzir lawq, ngaq daefzir haw-awr nae Yeqsur Kali daef-eu Miqyaer pyeuf nga laer bi hawmawr mawf mir-a. Teumirnae ngar jan lof-aer, ngar daef-awr Miqyaer ghoe lafkhoer lawq, tiqdawq sar tiqdawq jan lafkhoer daefcaw mrcaw Miqyaer khar sheuqghae lof-aer cantae ma lawq. Teumirnae tsawrhaqzaq lawq, paqmar dir Yeqsur Kali lafkhoer nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu tsawrhaq nga laf maqngeur nga laf laer lawr siqlar mae. Aqjeq mirnae nar Yeqsur-aq, nawq-eu ngaq lafkhoer jawrle Yeqsur-aq yawdaef beu nga lawq, yawshir maqgeu beu yawdaef beu. Daefluf-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yawzir daef-eu Miqyaer, le-eu maqbaw ni daef-eu Miqyaer nawq ngaq nae jawr-eu. Teumirnae Yeqsur Kali-anr nawr nuima pan-awr nae hageuf jan, hageuf shaw nar, nyiq pov tiqpov daefpar shaw nar, nawq-eu daefzir parlar-euq teu lawq, aqcawq hawngae zanqler-anr Yeqsur Kali aqsurghaq laer siqnya mawf-eu teu, nawq ngaq daefzir yawqha nae laqkhaq caer guiqlanq dawqdawq khawf-ir ni Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr yawtawf nya yawdzaf nya nga. Iqnan arlawq, tsawrmyanr dov duidui-anr saqlaq saqlaq ma deuq khawf jawrkeuq mae. Aqyawfmaf daefzir haw nae iqnan aqyawfmaf teutiv larkeuv-eu ghaq, ทุกอย่าง everything is okay yawqjeq navluf lawr สบายสบาย-aer nae larkeuv taq-euq deuq maqngeur ya lawq. Cawqteq cawqdawr aqmya jav-anr shaq-eu yawqjeq ghawqmya nyaef tanqpuq-anr nae, aqyawfmaf daefzir haw-awr nae, Yeqsur Kali-aq paqmar dir daef Miqyaer pyeuf nga laer hawmawr nae Miqyaer aqyawfmaf ciqgor naeq mirnae, iqnan heutiv larkeuv jeq khawf ngeur mae lawq. Nymr tsawrmyanr dov nmr-eu saqlaq saqlaq ma aqsurghaq maqkaq lawq, aqjeq mirkhanq jawr-eu aqjeq tsawrjeuq maqkaq. Nawr ngar siqnya tsawrhaq aqsurghaq maqkaq lawq. Iqnan nawr ngaq daefzir khawfni nawr aqgar jawr nae aqjeq-anr lor khawfni, nawr Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr Yeqsur Kali hageuf jawr nae nyiq pov tiqpov daefpov daefpar dzeur-eu tsawrhaq lawq. Aqgar jawr-awq ni Miqyaer ciqhuiq ciqmawr nae ciqgor naeq mae. Nawr ngaq daefzir haw nae Yeqsur Kali-aq maqdir daef Miqyaer pyeuf nga laer aqcawq lawr hawmawr nya mae. Teumirnae nawr ngaq daefzir Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer ghaq ghoer nae daefkar-eu laer heulof kurcawq mawf mya. Haeqgar nymrcif gar jawr-eu aqyuif nyir deuq lawq, nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par deuq jawr nar ni noeqpov noeqpar-awr nae Yeqsur Kali nuima pan-awr nae hageuf-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq kakhof jeq yanya ni, arnavni nya-eu arnavni bym-eu tsawrhaq khawf nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef par-eu mae. Nawr ngar sanqbof arnavni jawrgor nae pyurshuir saer arnavni jav-eu lof khawf ni, nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par nar gardanr maqtsoeq nga lawq. Miqyaer maeqshi aermawf geuf-eu tov-anr nar maqya siqcawq gar maqya jawr laf, pyurshuir maqya jav heulof aermawf maqngeur-a. Aqyuif nyir deuq-aq ni taqghov shawrbanq ni, nawr yasiq tsawrganr jan-eu teu-aq, yasiq khawr jan, jawr ghae naeq-aer nawr nuima maqhuiq ni Miqyaer dawqpae taq nae Miqyaer yawshaef khanqsaer nawr nae yuf nya nar, yasiq tsawrganr baqdanae Miqyaer aqyawf mirkhanq-anr deuq yuf nya mae. Hawr nae pyurshuir jav tsawrhaq deuq jav nar, Miqyaer-anr bif khof daq khawf shaqzanq-anr cawba arlawq, miqcoeq miqma cawba, aqgar Miqyaer har mae cawba ngae tiqjawr lawq, Miqyaer-aq teq-ir maqngeur heu navmaqtser guiqlanq bifnaeq mae. Teumirnae nawr ngar pyurshuir jav-awr yasiq tsawrganr jawrgor taq-awq ni, nyiq pov tiqpov daefpar nar ngar jav-awr pyurshuir jav deuq bifdaq-awq arlawq, yasiq tsawrganr jawrgor taq baqdanae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu lawq. Tsaqghaq jawrgar ir-eu deuq Miqyaer yawduir ma-aer lawq, nawr ghaq daefzir yawnae aqyawf guiqlanq dawqkawq-ir ni gar mr-a. Teumirnae yasiq tsawrganr jawrgor taq-awq yawmuiq taef-a, pyurshuir jav-awq yawmuiq taef-a. Aerkhawf ni nyiq pov tiqpov maqdaef par nar, nawq-eu daefzir arlawq, yasiq tsawrganr jawrgor taq tsawrhaq maqkaq, pyurshuir jav tsawrhaq maqkaq, nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par nar, haeq nymrcif noeqpov noeqpar-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya. Iqnan nawr ngar siqnya tsawrhaq jawr nar-awq ni, pyurshuir jav-awr arlawq, yasiq tsawrganr jawrgor taq-awr nae nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par-eu tsawrhaq jawr nar-awq ni, noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeq arlawq, aqyawfmaf nuima-anr Miqyaer gar mr taef-a. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nymrcif heulof ghaq bifmawf mya. Yeqsur hawr ni gawrni dawqja ja cawq heu, iqnan nawq ngaq nae khawf Yeqsur dawqja ja cawq mawf mae lawq. Nawr ngar nuima pan nae Yeqsur nae dawqja ja cawq mawf mya nar, haeq heu aryaq heu yabif nya nga. Yeqsur nae cawqcawq taf aryaq heu yajav nga. Iqnan nawq ngaq daefzir aqnymr keuvle tawrni-a khawf ni cawqcawq taf heu maqya bibyov-ir nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf mya. Aryaq bif-awr nae aryaq yur-awr nae Miqyaer nae cawqcawq taf lawq aqyuif nyir deuq. Yorhaq deuvma 3 deuv yaq 3 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngar nawq-anr aqdirma aqdir aqma aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-aq. Aermawf jeq-aq, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr nuima paw maqhageuf ni nyiq pov kakhof jeq maqya tsawrhaq Miqyaer mrlanr-eu jeq mqtav mirkhanq maqya le-anr nga. Yeqsur aer-eu lawq, ngar-aq garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae lawq. Teumirnae garma pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr maqghoe nar aqdui haq lawr mqtav mirkhanq garma-anr maqle anr nya nga lawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr nuima paw-anr nae hageuf-awq aqyuif nyir deuq nae heulof-aer ghaq bimawf mya. Teumirnae iqnan nawr ngaq daefzir aqjeq keuvle teule lawr khawf ni Miqyaer-euq ghoe-awr nae Miqyaer-euq dawqpae taq nae yawdaef daef-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mya. Teumirnae Yeqsur hawr Nirgawrdeq, Nirgawrdeq daefzir nae gar jan ma lawq. Aqyawf Yeqsur nae ya tanqpuq-aer tiqjawr aqyawf daefzir lawq, aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae kakhof jeq ya taef-a laer heulof-aer jan mir-a lawq. Aqjeq mirnae aqyawf Yeqsur nae tanqpuq dzeur-euq mirnae lawq. Nar dawq ja ja caw nae Yeqsur aqyawf aer shawr naeq mirnae lawq. Nar iqnan nawq ngaq daefzir, nawr Yeqsur nae tanqpuq dzeur-awr, nawr nyiq pov tiq pov daef pov daef par dzeur nar khawf ni, haeq heu khof lafkhoer 2024 khof lafkhoer khawf ni, Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae lawq, nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer nae aryaq yur-awr cawqcawq taf-awr nae yawdaef daef darle-awq laer heulof ghaq bimawf mya. Ngar khawf ni heu nawq har taef ghaq bif-eu ngar-awq yawqhar yawqha ghaq bif jeq khawf ni ngeur ma lawq. Nyir deuq, ngar Miqyaer nae cawqcawq taf heu aryaq maqbi ga dov-ir ni maqbi teq-ir ni yawshawr navluf ngar janrluf-eu Miqyaer nae cawqcawq taf heu ngar gaq-eu lafkhoer janrluf jeq khawf ni ngeur ma lawq. Teumirnae aqyuif nyir-awq maqjanr nar maqgaq laf laer heulof-aer mawf maqngeur lawq. Tsawrhaq tiq ghaq lawq aqdui ghaq lawq, nawr tsawrhaq tiq ghaq gaq nar lawq, tsawrhaq-aer ghaq gharduq aryaq ghawq bif peuq aqjeq-anr janrnaeq peuq nga. Guv jeq jir maqanr nga. Teumirnae Miqyaer nawq ngaq-anr gaq mae laer siqnya Miqyaer lawq aqjeq-awq bif peuq laer iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer gaq-awr Yeqsur Kali janr nae hageuf tsawrhaq yawshawr saflar sheuq laer caw tae ma laer gaq-anr nae caw tae tsawrhaq lafkhoer-a lawq, aryamq bif peuq-awr cawqcawq taf heu lawq, teq-ir gar yawduir ma-aer gur nga. Teumirnae Miqyaer gaq-eu lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof jeq heu hageuf-awr nae aernar nae yawshawr saflar maeqnaeq tsovnaeq sheuqghae gar cantae kar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif aqgar ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de-a lawq. Ngar comment tiqpov geuf-a de lawq. Aqsir siq ngar ပုံမှန်အတိုင်း ပြန်ဖြစ်သွားပြီလား ဆရာမ။ ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ အခု ပုံမှန်အတိုင်း ပြန်ဖြစ်သွားပါပြီ မောင်လေးရေ။ ပြီးခဲ့တဲ့နှစ် 2023 ပေါ့ ဒီဇင်ဘာ တစ်လလုံး ဟုတ်တယ်။ အမရဲ့ live က ဒီ live က အမြဲတမ်း ဒီအစီအစဉ်က လာပြီးတော့မှ တိုက်တဲ့အခါမှာ မတွေ့ဖြစ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီနေ့ကတော့ အစီအစဉ် ပုံမှန်အတိုင်းပဲ ပြန်ရှိတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီတနင်္ဂနွေည အမရဲ့ live အစီအစဉ် မပျောက်သွားပါဘူး။ ပုံမှန်အတိုင်း ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ဒီအမရဲ့ live မှာ သစ္စာရှိစွာနဲ့ တနည်းနည်းနဲ့ ဆုတောင်းပေးတယ်။ အမြဲတမ်း live လွှင့်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာလည်း ခွန်အားပေးတဲ့ မောင်လေးကိုရော ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုရော ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ နောက်တစ်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီ နောက်တစ်ပတ်ကျတော့ စနေနေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ ကလေးအစီအစဉ်ရှိတယ်။ ဒီ Children Day ပေါ့နော်။ အစီအစဉ်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း ဒီရက် ဆုတောင်းပေးပါ။ တနင်္ဂနွေနေ့ကကျတော့ အခု live ပုံမှန်အတိုင်းပဲ အကုန်လုံး ပြန်ရှိတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Heugar nae nar yawtiq lof jav khof mae-a lawq. Laikan yawqjeq navluf yawtiq lof jav khof lar mae de-a lawq. Nar, jeq lawr, aqkar jawr nar ngaq ha khof nan nan nar, dzaq-eu arnan khoer janr mirnae khoer jav mae-a lawq. Haegar aqmuiq muiq dawqpae jawr deuq khawf ni haegar yaer deuq khawf lar nae aqmuiq muiq lar nya mae laer heulof kurcawq jeq khawf ni ngeur ma-a lawq. Aqnyir deuq, aqkar jawr parmawr joer ma de-a lawq. Nymrcif nar haegar arsaq maqsaq-ir siq-aer ngar guiqlanq tiqpov shar ma-a lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeq nymrcif laikan heu dawqbae geur jeq aqsaq saeq keuvni nawr jawr nae saeq naeq laf mae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaq maqdaef shir lafkhoer 2023 khof lafkhoer nawr sheuqghae lof-aer haeq 2024 khof lafkhoer khawf ni nawq-anr dawqpae taq-awr nae nawq-anr cawqcawq nawq naeq-aer cawqcawq taq-awr tiqkawv lar-awr nae aryamq bi lafkhoer khof lawr ni cawqdav le javni nawq-anr dawqpae taq-awr nae mrdav shardav nyani nawq-anr gaq lafkhoer mrnya sharnya ni yawshawr saf nawr jawr nae saeq naeq siq. Haeqgar nymrcif laikan gar jawr aqyuif aqnyir yawqha navluf yawqjeq khoertav nawq tsawrgaq nuisar-eu laqkhaq caer jeq bifnaeq-awr nae haeq 2024 khof lafkhoer khawf ni nawq guiqlanq-anr jaceuq ceuq yawdaef daef nyani cawqcawq teu ya lafkhoer yatanq puq lof khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq nav lafkhoer nae byankhar luf mae laer nawq gaq jeq nae gardzan naeqlar-awr haeqgar nae dov-ir nya garma nawr pandanr naeq-awq taf maeqhu paw nawq ha cawqtaq nae yawdaef daef dav nya nawr jawr nae saeq naeq siq. Jawrsar maqdov jawr nae mq jawrsar bidov lar-awr nae haeq nuima maqsar jawr nae haeq nuir nya nuisar of jeq keuvni siq. Miqyaer-or, yawqjeq nav gharduq guiqlanq huiqma. Yawshawr saf nawr jawr nae saeq naeq siq. Nymrcif aryaq heugar danqbae geur caer arsaq saq keuvni nawr jawr nae saeq naeq laf mae khawf guiqlanq huiqma laer haeq nymrcif laikan gar jawr yawqha nawr daefzir maqaer bu daefzir nawq lafkhoer par naeq maqsiq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de-aer lawr, aqyuif nyir yawqha navluf aqkar jawr-eu parmawr joe ma de. Nymrcif nar heugar saq ma, aqyuif nyir yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawq, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Uqshoe aqduimaf nae narhaq laf-eu arlawq, garma panmaeq dawqcar bymr tiqpov par narhaq-awr nae, nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Heugar nawr uvlanr luf mae, yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Heugar nawr nuima lavciv luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nuima lavshawr luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev muiq ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf